Cov kwv tij tag nrho sawv daws nyob rau lub sam thiaj no los nrog kuv ua pov thawj. Tus tub Looj, koj yog tus qhuas tuaj deb tuaj, ces thov caw koj xub xev lus tau huam rau kuv tus ntxhais ua ntej. Yog li ntawd ces kuv qhib ua ntej lawm nawb. Neeg zoo nkauj nyob hauv ntiaj teb no piv tsis tau Coom Yuam. Neeg zoo nkauj nyob hauv Coom Yuam piv tsis tau neeg hauv Vaj Loog Cib. Neeg zoo nkauj nyob rau Vaj Loog Cib piv tsis tau ib sim nyob rau hauv Paiv Sab, ib sim nyob rau hauv lub nroog Paiv Sab. Ntxiv ib qho rau ho ntev heev, txiav ib qho tawm ho luv heev. Pleev tshuaj ntxiv rau nws ho dawb heev, yog tias tsis pleev zoo li ho daj heev. Plaub muag tuab npaum nkaus li plaub noog, nqaij dawb mos nyoos xwb. Duav nqias tau zoo nkauj, hniav dawb npaum nkaus li qwj yeeg. Nws lub ntsej muag luag ua rau cov neeg nyob hauv Paiv Sab siab qaug laij. Tus ntawd nws tsis yog leej twg, nws ces txawm yog ib sim nyob rau lub nroog Paiv Sab. Zoo heev, zoo heev, zoo heev. Ua tsaug. Zoo heev, zoo tiag tiag li, zoo kawg li. Zoo. Faj Tim Xyoo, txog koj zeeg lawm. Nco ntsoov, yog xev lus tau huam. Txog kuv lawm los? Muaj ib tug neeg zoo nkauj, nws lub npe hu ua Ib Sim. Nws yug nyob rau lub nroog Paiv Sab. Nws tus kheej xav tau siab tshaj ntuj, nws hais lus tseem muaj kuab tshaj toj taug nab lawm thiab. Tom qab ntawd ces ho tu siab yam tsis paub tag li. Nws ib txwm ua rau luag lwm leej lwm tus tu siab. Tsis tag li ntawd, thiab nws kuj ib txwm ua rau tib neeg muaj txoj kev lom zem thiab keev thov ntuj thov teb kom tau txoj kev hlub. Nws lub cev tawv npaum li hlau, nws tus xeeb ceem muag nyoos xws li dej, lub ncauj ntse npaum li hniav ntaj, lub siab ho muag npaum li pam rwb. Thov lub ntuj lub teb nrog rau huab cua los yeej tsis muaj chaw ib li. Ntsia hnub ntsia hli los tsis pom qab yuav thov ntxiv lawm. Yog li ntawd, nws thiaj nyob ib leeg zoo li no ntag. Yuav tsis muaj chaw rau nws nyob ntxiv mus lawm. Muaj ib tug neeg zoo nkauj, nws yug nyob rau lub nroog Paiv Sab. Nug hais tias tus neeg zoo nkauj ntawd nws yog leej twg? Nws txoj kev npau suav loj npaum nkaus li ntuj. Nws ib txwm ua rau tib neeg muaj kev tu siab thiab kev lom zem. Thaum nws tuaj nrov npaum nkaus li xob nthe, tiam sis ho tsis pom qhov twg li. Nrog rau ntawd nws yog ib lub teeb uas ci ntsa tsis paub tuag, ua rau yus mus txog tom tej nrab ke. Yog tias thaum twg xav txog nws lawm ces cia li ua rau yus tus kheej yuam kev rhuav. Tsis tag li nws mus lawm tseem nrhiav tsis tau nws qab, thiab taug tsis tau nws lw. Tej tsoos tsho uas nws hnav los zoo heev li, tsis muaj qhov phem. Kuv keev muaj kev hlub nrog nws, tiam sis ua rau kuv poob plig tag. Kuv keev tau koom txoj kev sib hlub nrog nws zoo npaum nkaus li Nuj Nplhaib thiab Nkauj Ntxawm ntag. Yog nej yuav nug hais tias tus neeg ntawd nws yog leej twg no, tus ntawd ces txawm yog Ib Sim nyob rau hauv lub nroog Paiv Sab. Faj Tim Xyooj, Faj Tim Xyooj. Ua cas yuav hais yau luaj, hais kom nrov me ntsis mas. Yawg hlob, pas tas ntawd kuv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas rau kuv lawm, ua cas kuv ho qaug cawv ua luaj li thiab tseem qaug tau yam ua txawv tshaj plaws. Qhov tseeb tiag hnub no kuv tsis txhob hais lawm. Zoo rau qhov koj tseem ua rau kuv tus laus no tsis tag txoj kev cia siab. Koj tau yuav Ib Sim tab tom tau raws nkaus li kuv tus laus no lub siab xav. Yawg hlob Paj Xwm, cia ua li no kuv thov ntsib tus muam Ib Sim ua ntej puas tau mas? Kuv xav hais tias zaum no muaj qee yam kuv tau hais yuam kev lawm. Tau kawg, hais txog nej cov hluas muaj lus dab tsi los kav tsij tham kom nkag siab. Kuv mus lawm. Yuav qhob noom nqab zeb, ci los muaj, leej twg yuav noj? Qhob noom txiv qab zib tas los npaum. Tus muam, yuav mas tsis yuav saib los tau. Muag li cas no? Yuav los tsis yuav mas, pab yuav mas. Koj na, de tso. Nej hu kuv los? Cia li qhia kev cai rau nws tam sim no mus. Yog ua cas? Cia li tsum kiag. Neb cia li tsum kiag tam sim no. Npawg Faj Tim, tim kuv tsis txawj qhia lawv, thov zam lub txim os. Npawg Looj, nag hmo kuv qaug cawv tab sis ho yeej koj lawm, kuv txaj muag kawg li hos. Tej zaum no yog txoj hmoo, kev sib tw txawj ntse zaum no, kuv tau hnov koj cov lus paj huam tag lawm. Kuv mam li paub hais tias koj nkag siab txog tus muam ib sim lub siab zoo npaum li cas. Yog muab piv rau kuv, koj tseem nkag siab nws tshaj pua npaug lawm. Kuv tsuas yog xav thov kom koj txij hnub no lawm tod hlub hlub tus muam ib sim. Koj twb hais mus txog qhov twg lawm mas? Hais txog tej teeb meem no kuv yeej tsis paub hais tias yuav hais daws li cas. Ib sim nws hais tias nws yog yuav ib tug txiv uas kawm tag qib siab xwb. Ntawm kuv tus kheej, kuv yeej tsis tuaj yeem ua tau raws li nws lub siab xav, yog li nws thiab kuv mus ua ke tsis tau. Npawg Faj Tim, koj txhais tau hais tias koj tsis nyiam tus muam ib sim los, los yog tias koj tsis xav mus sib tw ua no? Ob nqe lus no puav leej cuam tshuam. Npawg Faj Tim, koj tsis mus sib tw ua no, ua cas koj ho yuav yeej kuv ua tus dab tsi no? Koj tsis yuav ib sim, yog ua cas koj tseem rhuav kom wb tsis sib tau no? Qhov no yog koj txhob txwm yuav ua phem rau kuv puas yog? Tsis tas li ntawd, koj puas paub hais tias kuv ua zoo npaum li cas rau ib sim no? Koj ua li no, koj ua rau kuv tag kev cia siab kawg nkaus li. Tus npawg Looj, kuv hais txog nqe no kuv mam li ua kom sawv daws tau txais txoj kev ncaj ncees. Ua li los tau. Yog tias koj thiab tus muam ib sim tseem yog phooj ywg no, kuv xav kom koj pab mus hais nws tawm los, vim kuv xav ntsib nws ua zaum kawg. Kuv, ua li, kuv mam ua li koj hais. Ua tsaug ntau. Nws yog tus muam dai siab los sav, koj kuj paub nws thiab los? Tos ib pliag mam li qhia rau koj. Yog koj los sav tus muam dai siab. Tus nus tuav. Yog koj los sav dai siab, cas hmoov zoo ua luaj, rov qab tau ntsib koj dua lawm. Yog kawg, hmoov zoo kawg li. Kuv muaj ib yam tab tom yuav nug koj, koj puas pom kuv tij laug no? Koj tij laug los? Nws puas yog Faj Tim? Tsis pom. Txav Soj, koj tij laug yog Faj Tim los? Wb yog phooj ywg zoo tshaj plaws li. Xav tsis txog li hais tias Faj Tim yuav muaj ib tug muam zoo nkauj li no. Koj nrhiav Faj Tim, koj nrhiav Faj Tim dab tsi mas? Twb txog tas li no tsis pom kuv tij laug rov qab los, twb yog hais tias kuv ntshai tsam nws xav tsis thoob, ua tej yam ruam ruam, mus dai tuag lawm no. Tus muam dai siab, tus neeg zoo li Faj Tim no kuj txawj dai tuag thiab los? Tab txawm ntaus kuv tuag los ntshe kuv yeej tsis ntseeg. Yog li ntawd, ces yog nws xav khiav nkaus kuv xwb puas yog? Qhov tseeb tiag kuv yeej tsis tau yuam kom nws nrog kuv peb ua niam txiv ua ke. Yog hais tias nws tsis txaus siab ces kav liam, tus neeg zoo yam li kuv no yeej tsis lam yuav neeg li. Qhov koj hais nws muaj tseeb tiag los? Nws zoo kawg kiag li. Tus muam dai siab, zoo qhov uas koj ntsib wb nws yog kev lawm ntag. Nyob rau ntawm lub nroog Pais Sab no tsuas nws thiab kuv wb thiaj li yuav paub Faj Tim zoo lawm xwb. Kuv mam li pab koj, koj nrhiav tau nws. Tau tso, yog neb tham txog dab tsi tiag ua cas kuv mloog tsis nkag siab kiag li? Yog li ntawd neb puas paub tam sim no nws nyob qhov twg? Nyob rau thaum sij hawm uas Faj Tim nyuaj siab. Yog lawm, lub tsev pheeb suab nyob rau saum roob. Tawm tuaj ncig ua si li no mas huab cua zoo tiag tiag li. Tawm tuaj ncig lawm mas tsis xav rov qab mus tom tsev lawm. Ua, cas koj yuav mus ceev ua luaj li mas? Koj twb hais tias koj maj heev li no ne, kav tsij nkag mus lawm hov. Koj puas yog tseem chim rau kuv na? Kav tsij mus tsuag tsuag, cia luag tej tos ntev yuav tsis zoo. Tus muam Ib Sim, zaum no kuv txaj muag kawg nkaus li. Nyob rau kev sib tw txawj ntse xaiv vauv, xav tsis txog tias koj tus nus npaws yuav txawj ntse tag npaum li ntawd.